a macnamh agus a pleanáil, a bhd an galán agus an gló, go bhínig stúd gáil héid faoi Mick O'Dwyer, agus an cíirecha smíú chun cín lá mór a báid an chróca, mar imneoid, agus níos dearnaí nói mar bhainisteúid. Bhuan fear an gurán a gantarí bhrathach, chead a bhna léiran, éon mún dé cúige agus 7 mún sratha, sin mar imneoid. Ach a ddíireach chud bhain se bar wahas amach a lug mar bhainisteúid, agus é bhail an bhuion peledóirí chomáríomh is a bhí Chiarraí. Sa tréimh se bainisteocht a bhíag Mick O idir 1974 agus 1989, bhua an éidir idir chundé 8 gríomh ile éireann fad. Faoin na stúr freisin, bhua Chiarraí 1 gríomh 10 cúige agus 7 cín go rahanna náisiúnta. In nuas sin, bhí se na bhainisteúir tríomhálta orne fefes a héanam chundé a bhua crebacha ile éireann. Ach ní Chiarraí bháin a léire O'Dwyer a chumas mar bhainisteúir. Bhí rá an bhar gnó seo mar bhainisteúir feledóirí Kildara, Foghlaim agus tánastí na críomh in 1908. Agus an sin críomhlainn a ríis de bainisteú líise a gábhíle sa dó, tháinig kilowantán na dhéisin, áitir bhua se coran Tommy Murphy lo a gábhíle sa 7. Cha sé blian freisin na bainisteún chláid. Duine go shrúr fad a dánig chuig chundé faoin na stúr bainisteochta. Fear inspiráideach dingháilta dúireachtach, nar leicerí a bhar insprucach a se ribhe, agus ba vinnig éireacht sinnéir. Is mó áit a chrá Mick O a chhlatín dréachta. Buin agus gradam a cáthe fé láimh roiin na caide. Bhí mianna charna bertan mar im leabhar, tréthe cineireachta ná chuig sa ganas ar a chóim leabharí. Ibar a héan bhí sé an láidir, agus bhí féin bhaoinín úntaach aige, ní raibh leisce riamh tódfeis na postaí, agus thug sé gacród a bhí aige ar an barc, ar fart na himile, ach nuair a bhíon cléthe thart an sin bin deire ar aghaidh go dtíon céad cléthéile. Sé bhí a stúd le linn rá organ na roiachta, agus thochcín do chraibhacha éireann á cheann mar bhainisteoirige, cuoiní galach cosúd a tháinig fenn na náil. Well, fear speisialta bhí ann agus speisialta a bhí ann Chiarraí iúr hin tréimh se sin, bhí 6 dríocht bant leis, agus bhí uignas mór I Chiarraí inmh. Chur sé an béim ar an caighdeán eachtaíochta agus smacht. Bhí smacht ag testáil ar an páirc agus bhí smacht ag testáil uig taobh mó. Bhí an ólas aige ar persantacht na daoine, agus bhí sé an na daoine a lámh seáil, do bhar go raibh sé stóma agus gur thuig sé conas daoine a lámh seáil. Bhíon brat a lár craoin sa choreán inmh, fear a bheith Mick O léirigh díalteach dá chuman. Dólam sa sin an áireacht a bheith aige tá áireacht mór faic aige ar fud na tíre, an sus a chorán sé an obaríonn sé le fuair na óga, le leid óga a gcónaí a túir chóirle agus neachtóg an tamar fad, ní raibh sé riamh, ní dúirt sé nóla aon rud an díorcha ar dhéanamh ó heh buin uairtamach fuair na tréanálagus mar sin de. Well, mar leanamh a glós na scoil agus a fáirc taobh leis a scoil chomáins na 7 na 8. Bhí ré óga go Chiarraí, bhí mór na feidir na gaiscíigh so, scé bhí bhaile na gaiscíoch a ha farsa, siúlta, mohol brea gruige dúmhair, siúl ar a dóibh líne, agus an match program clár an léon live, agus tógan na héin isteach, agus béan ceann feáinna bhí ortha, agus beag aithne chuir mar na dhéic sin bhí sé mehannar hasna mar gimmart, ach déthe beag ben na himreoirí son, agus spéisiúd a bhí bhaile na néthe. Well, it looks pretty good, don't it? He was a hard-looking man, wasn't he? No doubt in the world about it. And them were the days when I had the ball in my hand and trying to get through to get scores. Sean McAteague, Nuacht TG Cahir, Cúnta Chiarraí.